Te juju patturu turu, te ekkuno digitti ama Chakma unor olode bana ekkuno lagede ole entertainment, rongo tamasa. Hi nang hoide mondirot honokkan kodin sibolan ba utsorbo ole seni do mane tara, ta ole tara lagede ole rongo tamasa. Te agedi ekkan je kodin sibolanot nachon, siyot o siyen o bohut mane manye ninde gocchon. Te ekkuno aro poi pansong pellon, siyot o belle culture don, actor actress barettun dakkon. Te siyot o mane ninde gotton, ek dagi mane sigunore hodon tumi bej, jigun ninde gotton sigunore hodon tumi bej pondik, bari dhormo mani oyode, nanakkan seneke hodon de ai. Jigun mane cultural sekke rongo tamasa gom pan se sigune ai. Iye Lohidot poi pansong ekko festival, se jo Buddhist festival pellon, te siyeno bohut mane cultural program an doi, je romantic an doi, Mongoli dai, Priyankar, Mizoram Tripurattun singer, dancer ei ai mane je perform gocchon de siyeno ninde gotton. Hitte siyen olode ekkan je ninde gorana siyen muiyo siyen mane agree gorong, ninde mane gorede iya ham siyen gocchon tara jo. Poi pansong olode siyen olode ekkan je Buddhist festival. Se word olode je Palittun mane Pali word. Aro ekkan ekkedi honde Probarana. Probarana olode siyen olode je bhante une je borsa bhat bojon. Tin majsong mane borsa bhat palan mane tara mondirottun hono hitte mane ja mondirotte mane do tin majsong mane olo guri than hono hitte mane jagat dosra mondirot ba no than do. Ja mondirotte mane palan. Te se tin majsong pale bola se poredi mane bhante unore pujo goron. Te bhante unore pujo goron aro siyot mane Buddhist iye agede olode Buddho amolottun duri se bhante unottun, bhante unore seba pujo gotte je honokkan hoi oporad ole homa mama goron siyot olode. Te aro nana jinis dan dokkina goron. Te bhante uniyo tara bhante bhante ejoni honokkan mane oporad oide oi siyot o mane tarayo mane homa magon, dayekkune mane bhante unottun homa magon. Dayekkune juni iye oide olode. Semba mane ekkan pobitro dinot je mane pobitro ham no gurinei mane tara ar mane osanti guribar ham gocchon je culture program an loi ai. Te siyen bohut ninde mane janibar hoda. Dhormo gan do olode romantic gan do najana siyen mane bohut alada. Sette muiyo personally mane siyen ninde gorong. Mane jiyen gocchon mane siyen thik noi. At least mane as a ami Buddhist, Buddho dhormo pale jokke amar mane siyeni hobor pana dorkar. Bhante dagiro hobor pana dorkar. Te siyot do degayo jiye bhante hoyekko mane mobile docche guri video record gotton noi, culture sadon do manyo sere sere. Eje tare mane ekko iye honde giriyo jingani mane tiye guri ura bhante oyon doi. Tara mane se rongo tamaja se jinissani mane durot thana dorkar, mane siyeni sobayo no de. Mane giriyo jibon je tiye guri ura je mane bhante oyon de tara, bhante soromon. Te senikke rongo tamaja mane lage jokke sigunore hobar se mui tara mane habor pele hodai mane golle do oi. Te aro hodon de hi je mane aro Khamti Sempo oi nana jadi agon jigun Buddho dhormo manon, tara bile poi pansong pelele cultural program najon goron siyeni. Tara guribakke siyen do ona ami mane se do ede pole guri no paribong. Te ekjone ba norogo potte jatte oi iye gore. Se do edo bekkune nahi ami adi dong. Hoyekkune mane siyen bengadon, tara bile nachon. Te ami Chakma une pelene hitte bile cultural program bile hitte pede pede gotton di. Siyen degede don. To dhormo nange program jokke mane bana dhormo iye golle do oi, mane se dinno goda mon pobitro guri dinno pelena dorkar. Te siyot hitte mane aro disturb na na jaluk, jalukko mane se je punyo gocche siyeno mane hitte pani guri pelena. Te aro ekkan thik age culture program dena ba se rong dong gorana, siyen mane ama je Chakma je nach gan git siyeni mane degana, baje ragana siyeno thik age, siyeno mane gorana dorkar, but hubot guribo, hubot no guribo siyen ekkan mane different age. Jeben ami bana mondirot olode je mondir bana dhormo iye mon pobitro gorede jaga. Te siyot mane se jinissani no saje. Te culture olode nana, nana dhoronor mondiro bare tumi mone hole homor sini jajong najo gojo. Culture program pelo gojo. DJ naye diba na hi naye diba. Na Biju melat, Biju mela guri de. Jaga jaga mone hole Biju mela guri guri sekke najo na. Te mondirot, mondirbot hitte mane tumi Senikke mane romantic gan doi, bana no romantic gan doi, Hindi gan doi, onyo ekkan gan doi mane modiro ditte mane naji naji pappani mane hitte hamotte. Te se culture ani no dinei ekkan mane dhormiyo cultural ekkan competition senikke ragana dorkar. Te jibe mane gome hodi pare ba bondona ok, sutro ok, je hono mane Buddho kahini ok, senikke hoi hona, honna mane gome hodi pare, honna mane ekko bondona gome mane suddo guri mane hoi di pare, senikke competition rago. Ei culture-an no ragenei jen harap hacchek, jen nahi ami ninde gora hei, jen nahi manye songsaro manye mane hobak, se jinissan mane no hon para, sette bilin mane aro ekkan aro request gorongor, mane siyeni no goccho. Iye no goccho je, je nahi mane dhormo loi related oi, bana dhormo iyet tai bana mondirot jiyeni gora jai siyeni sajei mane siyen golle uttom obo. Te bohut jon mane agon manuj. Eje ami Buddhist hule Changmaun. Ami ejo mane mondirot gele bhante bondona hengeri gore, ek dagi mane hobor no pai no bolsi. Ek dagi mane janineyo siyen mane uchcharon gotte je bondona jokke obak, pronounce gotte tara mane dole noyo janolo je, jemen simple guri namo tassa bo, namo tassa hondodi. Namo tassa bhagavato siyen, mane namo tassa, sambuddhassa, siyeni mane hode bohut bhul oi. Te bhul ole mane jiyen mane punyo gora jai, se punyo ano no oi. Sette biline mane senikke, senikke iye program gorana dorkar, sigana dorkar dole guri, ubon hon jinissan hi obo. Se siyeni goro, te siyeni gorle malen ama dhormoan mane dole mane tigi tebo, dole mane amar dhormo bije hobor pebong, new generation jigun udi etton tare mane dole janibak. Senikke gorle malen. Te thik age, ei video bot digile aro jigun mane rongo tamasa tineng palang goron, tara aro comment guribakki, pundi guyot, bari dharmik guyot, iyen ubon hobakki. Te siyen hoye hoi thebak, hi honde maniye thebak o thebak, te Buddho amolot o dega jeye, Buddho emba mohapurush lappene pocchon mane ta hoda dole no manon, no sunon. Te ikkunu ei gom manjo hoda ba bhante dagi je mane gom gom Buddho upodes don, jiyeni mane dhormo loi mane thik noi, mane dhormo anotte mane je mondirot, jiyeni mane je mondirot golle mane thik noi, siyeni mane je bhante dagi holeyo ba onyo manje holeyo no manibak, je no maniye no manibak, siyen do mane thebago. Sigunore hono mane enikke mane hole se manuchun je nije nije mane tara sudor no ole bujai. Te hono jone mugure mugure hono guri no paribo.